Hello guys, jo nelitum ke boiler si kechovan ti. Poisa, poisa long pusitame cholongle ong-onglo pu arlo bang hem khoros det det titi ma. Pini vo chodam dam si nang ma vo si chovanlo. Chiklo jon pen iklam ke kam iklem lak nagi pu. Amatsi vo si chovan jo boiler avo. Imethang le chophi nang chongthan nang pulo. Bang kang kephi kangthan ne la-an clean o-e la-an o-e mati di. Si methang si chophipo chongthanpo pulo. Methang si chobonaipo pulo lake avo kereng si vandetlo. Pu bang lang paso bomlo jo current pen jo lang non. Lang pasopo arveng lum, arveng lang piso bomlo arveng iti aphan. Jo lake current pen si pasolo dei don atum. Lang paso loklo sose lang. Jo. Avo lahenlo. Lini avo lo la avo lang cher sona nang na. Ta lini lo so avo. Pu bang ke Harson Hanso bonai bomlo jo, hek bomlo. Ne masor bang ke. Ko packet cher cher ne, koi packet le, packet packet la. Nang si koi dam koi bang, ne bu. Iya. Inchi hi ida ho ji pika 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 tin lo cheva. Chori poking han sa di henlo. Dulang. Var lo. Ano no na. Harson Hanso pahek to ya. Pamu pen evan a-ok lo, don atum lake. Pamu pen kepajui rok avo ok lo, boiler ok lo lake non ketunpo. Labang ke jo kengbong la iknon piece. Jo kengbong. Ok kengbong lo lake, banghini mati di piece pathe ulo jo. Kengbong chuji labang ke uppo, up pamen pimepo. Kengbong la iktha jo, kengbong pathe vivit lo. La leg piece kechopo. Per labang ke non neli ketunpo. Harson Hanso, tharmit, jangthu, harason, masala heihui ason patip lo. Pare lapu gas pakar lo. Kedang don pare jo. Neli ke lasonsi han tuntun. Nanglitum koson dong tun ne, lake neli. Nangthan iknon dei, nanglitum kosonsi han tuntun ma, la iknon jo neli tun han lapu lo. Di phlu pon pare. La iknon di phlu po. Klok non pare. Pamen nang lapu. Di phlu po. Par klok thelo ten pare ingvui dunpo. Pamu avo ok kengbong heihui ke-up lo la iknon cooker pen alu, dhania arvo, ajar lon tar la up si kechuji Harson Hanso, tharmit, jok lap. Abang ke-up si kechuji pulo. Alang ke juk le hai. Alang sap-o ya. Sap-o dam le. Labang ke ke-up lo. Labang pamu bojar dam Harson Hanso, pulut Harson hi. Dapat din hono lako. Dam beli pulut hin. Labang ke-up chui aphan lo. Jo badam da tumi van pot do video lin ne va. Baham vang hote van during la lin pho ba. Tum jo lin nam ta thai. Do ke do. Dor sup tam yo. Nam le pinang ga lin ne ha, tum jo ka. So si, sa, koson ne kute. Karntang la ka. Karntang si, laso lake bai si jorje, tunat ke, ako. La jor nang, la nampo nangpo. Langnim nangpo, e nangpo lake, arong vanglo lake. Son le e re chok. Amu ave ang tumi ke e ke. Chenong hi khar. Ya, amu dui ma. Longle sangti jo neng badam e ke. Langroi akung e jo son neng, longle sangti hoi neng. Ne me phra lo badam e. Aso si. Aso si 40 rupees ne ko-an ne, achini nam ne. Ne mana. Ne char lo bikin bikin nam ne. Kemen lagi, dal tum han lagi. Non jo. Jangthu pen loksi pamen lake. Lahai tha ok ya. Jangthu dovitlo. Jangthu dungdetlo. 200 gram jangthu dungdetlo lasi. Hantun de lahai jangthu. Jo. Pa-ong-o ti la. Hala ne jangthu hantun hai he. Ne jang hantun ada jangthu cho-o. Lim jangthu lale hantun ver te iri kedamdelo. Men lo don tu ke off pu ho neli te. Kecho-o pulon pare. Te penap ma chijing ti bang buka. Penap ti ta, penap dam ti. Dam mengenal lo dam ti. Mengenal dam tum tare. Ok nepdun. Jo, ok jo, mengenal jo. Lain non. Ok nepdun be. Ha? Ok nepdun be. Nepdun nang ne langdun chot lo ta. Ani chopo pulo don tum. Camera bang si clean, ini phone camera hen nure. Ok bang ke lahenlo. Ok ke lake sehor jam lo. Ini hang si. Lapen tu eno. Na bang ya phuli bang ke director ang pu bang chingki ang. Angthi na. Phektum. La phektum kan te. Uju hu kong long are lo phuli ba. Choma. Phu bon ho. Bitu lo te ki aja di. Phuli ong tu ong kado na ba. Papor. Na bang e papor bhaji tang lo jo. Han bang alang pa be. Kong pong ya. Cukup lo. An, ya ke. Kong pong ya le han bang alang pa be. Anu sese local o chelang na. Am chulo don tum nil tume. Joko. Mo nampi bo. Go side. Go. Han tu manu lang si. So, ma break la ha. Ko pen van ke den polo sabri ho. Hala han dunia ka han su ban ko sa dong. Hala ke chong chong kreng se. Chok bon ko di. Bang han itu na birik bon yo. Sudah ya. Alam birik ko han lo me alam ko blok ha. Hata ok lang yo, ki-u akeng bong pathe bi pine kangthat. Dawi paham. Oh, chongano. Birik sesu ada. Anda anang si yo tina hana ve alang ve. Oke, bakreng sai ya deh. Tapol. Gari solai pon tu lagi. Scooty solai pon tu lagi. Mat. Ang kangting. Ang si hasi. Keselam nu. Kapunai dam na, selam dam na. Tong rai dam. Kam keklem duk dong onglo pulo. Nasi vo chovan-lo. Primen kelong ke. Ok esa ne chonang. Bahan chingvai chomchom pinanso. Amatsi ok chovan chom. Avo jon chovan-lo. Mote kuli chovan pulang. Ilin si kan 76, sorry ba, 170 ni 160 mi ya. Mo van mele boiler jula ilin 15, 115 toka na. Pharo sira krepho longlo. Boiler abang ke, karena dor kom chen ma la van rong lo lin ni. Non nam poisa ave. Upu lo yo chethak pare pare pu poisa rideng sangse. Amatsi arni, arni. Ajo kam keklem ahut pen arni jo ta klem nang ho ati bin pen da dolo arni jo lo ke kalilo. Seta. Kan chiklo jon pen esa ne chonang pu esa ne susil he. Seta primen ilong loge loge. Pini arni siang ke tum di ke lo se primen ilonglo. Tum. Tum bola. Pini 9 tarik ma 8 tarik lo, 9 tarik. 8 tarik, 8 tarik an si primen kelong. Seta. Pini abang ke bazar dam ma banghini. Ok chovan chomlo, ajon si van detlo si. Klem chepaduk nang itum ta ok chosenang pu ok choyo pini ke. Don tu. Avo van detlo. Amethang si sapha jatlo. Hanti pen lo cho. Hemostar. Ajon van det ma. Hor junji thangthe ke jo hanti pen chelong ke. Hor aki pute elam si tonte le mati di. Hor junji lata. Anchu po. Ala tu mana. Choi ke hanti neng di don tum. Choi ke choma ke cholo ke cholo te. Poisa dam phak vang phak lo. Masi kam klem duk nak ni. Primen along ke ok chosenang masi chobom non ta. Ani siar lang ok cho ke local avo ok ka. Ani si se vo. Vo nang dit pibuk. Masi cholong pok lo ta. Ni. Thom bak so dolang ok cholong lege. Ta primen along poisa si chumi che jimi ni pu ya le. Tuan chom. Itu dong, kami mete. Klem ta klem nang, cho ta cho nang don tum di. Jan cholang nelitum. Chotang erlo don atum. Jo, jo, o, di, o lang jo. Netum aphan ke security nangton, netum ke-ong paklang po de yo, jo one, two, three, four. La jon ma dom do hapusi do. Ame yang lagi. Jon phli, jon phli nangtondun. Jon pho lo apot ke. Jon pho lo jon abang ke dom do hu dak arloso pu jo la. Pu dom do jo. Pu jo. Jo security nangtondun atum. Are jo. O kangnim dokok nangtondun phrek lo jo. La ri aphan nangphere thurai de lo. Mengdai pengpeng de lo kala si. Kata jo lo. Lagi lo thepo han jo, paklang ha jo. Kata. Tur keding. Jo nangding. Nangtondun atum do pi security. Atum aphanta pipo, non netum anchot te tang-et lo ke. A video abang si dingchelo don atum. Del ha. Jo labang ke-o ba ok lo. Dingdet netum ko choi ma u chora lang ma chujun do. Te ajat ta jokdun-et lo ke jun. Jo keng bong men git lo en dak lo. Ulai no dak lo o. Jir-et lo. Labang ke pangmo netum anchot chohan lo jo dak lo. Hala chethok bang ke bang ho. Ma dang akeng mun prang ahi ma joi pi. Pi ling dam lo. Ya, ke-o po lo lake. Labang hantun po lo. Chotang lo netum yan. Para netum aphan nangton security dolang mati di. Ya, netum aphan nangpi po lake. Ya. Jon, jon ni, jon thom, jon phli, jon pho jo. Ekdom security do vi. Nangton do. Ancho nangton do security do. Hala kan je pahan da, hala arveng kon kri lo, ha pun kir che lo la phan ke. Ke lo. Paro lake thidun jo ti. Mana? Jingkir chego choklo. Kariappa nang heno. Come. Come on. Come. Go outside. Namana nang heno. Ingse ga titi. Tumbang ke padona. Ikrai lo. Ante tum ino na namelo. Than ante kude. Ton prong lo jo. Nasi. Nani, oh, aku hang pon thak lo le nang si es le. Security. Ani chu na, ani chu na ton security lo lahai. Yo, hala le jon ding ne la jo. Hala jon keding lapen thi che, la thi ne, la thi ne lo, thi ye. Jon ma hala ke bang ding che. Dai tha jo don tu. Pujo kedam ai. Chudun phrong la ane pati blong si. Ok, joko polo. Te pini a video ke pansi kangton lo, video bang si ding cher lo don tu. Ta dome thak ne, bye.